E sega dina ga. Siga vica wale noqu. Au qai nanuma nodaru la. Au cuva kau masu. Meu sa bula re. Meu sa bula re a lewe i Viti. Vei meu cokocoko uraga marama, lewe gane kei na lelewa. Vei keitou mai Bua, vei tou mai Macua, mai Cakaudrove. Vei tou na baravi kei Kubulau. Meu sa bula re. Tu ga tina siga re ni kua. Siga re ni ei. Maca moi, ia marau ni kia rogoca o nei Alanoa, marama Tovata, vakabibi ni kei vasu ake na tou vanua, mai Macua, rogorogo ni tomona bakarua ga kamikamica ni suka mai Labasa. O, io, ena macawa ia, kei na rogoca iko na toga nei Alanoa, tu ga sara ga lalai ni nota i Kubulau. Ia, vasu mai koro. Vei kemudou mai koro, ena baravi mai koro, vei kemudou mai Vatulele, mai Tavua, vei kemudou mai na vaga na koro ni Lasa. Na turaga oqo, nona italanoa da na rogoca tu na siga nikua, oqo na turaga ka vasu ka sa susu o dede tu mai na nona vanua mai Kade. Oqo na vanua kilai tani, era dau siwa kina era kena bunigone, era dau siwa basikeli, era ciri wavoki tu ga i wai, era qaqi toka e yavadra. Qaqi lalo tu e yavadra, era lako toka na siwa. Mai ucuna sa na qo, ucuna sa na qo, era dre toka mai na nodra kedra ika. Kale levu, kale levu. Io, na gauna oqo, me sa da na dewa sara mada, da rogoca sara mada na nona italanoa. Io, bula vinaka Koli. Vakakina vei kemuni na dau sarasara tu mai na porokaramu vinaka oqo. Vei ira na turaga, marama, cauravou, na gone lalai. Vakauasivi vei ira na neimami icaba va dau lagasere ni vakarorogo tiko mai na porokaramu oqo. Vinaka. Na yacaqu o Semi Keli. Au noqu itubutubu o turaga ni Bua mai Nadivarua mai Kubulau Bua. A mani lai vakawati koro. Au vasu i koro, tinaqu ga mai koro. A mani tubu cake mai na koro ya mai Kade. Me yacova sara niu lai vuli. Yacova na tiko vakavuli na 1964. Tekivu vuli toka kina mai Nabasovi. E ni gauna keimami dau vuli toka kina, tekivu sa rogo levu tiko kina o ratou na Voqa kei Nasau. Lako toka na vuli keimami lesu mai na vaga na yakavi, rogoci sara ni sa lako mai o ratou na Voqa kei Nasau, o ratou mai vatara toka e dua na vale, bau lai iro tale ga yani. Keimami sa lesu tale mai ni keimami se gone vuli. A vaka e tarai au toka na ka se cava ra lai toka kina, so tale ga e caba vakavuli tale ga sa ra cigi toka i kea. A mani yacova ni sa oti mai na vuli sa lesu i Kade. A tiko voli mai Kade me yacova na 1972. O koya qase vei au e tiko sara mai Deuba. Qai mai kauti au o koya i Deuba meu rawa ni lai veivuke tu ena nodratou vanua ni cakacaka na qaraji. Meu lai qirisa wale tu mada ga i kea. Au sa mani gole. Lai toka i kea, yacova ni vakaraitaka vei au o koya na qase vei au na ka meu na cakava. Sa na oti na ka au na vakayagataka baleta na ka ni qirisi vei ira na katavila. Dua ka au na vinakata ya na sitoa toka, na sitoa ni part ni tou, oi sa donu. Nona oti ga maniu lako sara kina. Au gole yani sa sotavi storeman sara sa tu i kea. Vakabula sara mai o koya, vakabula keirau lululu. Tukuna sara mai o koya ni, o yau o Samuela Waqabaca, mai Tovu Totoya, mai na Yatu Lau. Oi, vinaka sara vakalevu. Sa mai tekivu sara toka na veikilai i kea. Nona oti kaya sara o koya, io, dua na yakavi tou qai lai soqoni toka mai dua na vale, lai tomani keirau toka ga, o yau vata kei na dua tale. Dua na operator toka me tou lai, au qai tukuna vei Samu. O yau se bera sara tu ga ni kila na lagasere. Lako mai, au na qai vakatukuna vei iko na domo mo na taura toka mai. Au mani lako sara keitou lai vakatukuna sara tu mai o koya na sere. Se nodratou sere ga na Waimanu se lako tu na gauna. Nona oti sara ga, lako toka vakacagau toka na cakacaka. Qai veisiko mai o noqu yaca, Tui Kade tiko mai Kade na gauna. Nona qai gole o koya au sa gu tale na koro. O noqu lako ga na vuli lalai ga caka toka, mani donumaka sara ni lesu mai o Masta Lote. na 1972, sa mai keitou veitalanoa sara toka vakacava me tou bau dua mada na nodatou matasere wale ga tou. Au qai tukuna, i masta, sega sara tu ga na kila ni lagasere tu i ke. O iko ga o sa bau ravi toka mai, gauna ya sa toka kina i cake na Voqa kei na Sau, ratou na Tegu ni Delaikoro, Seni Vitaukula. A oti sa kaya sara vua, o iko sa na bau toka mai kea, na miramira ni kila sa na bau toka vei iko. Kaya, tayo masta, isa mo drau, o kedatou tautauvata tu ga qo. Ia me sa na qai caka vakacava nikua ka qo? Oi, tou sa qai gauna vata e dua na matasere qase. Ra lesu ga mai veikau, cevu tiko i loma ni koro. Sa mani oti ga keitou sa vakavurea sara. Tou bau ravi mada vakalailai vei ira lala qase qori, o ira na Koro C, o ira na Koro Light, na nodra tune na gauna. Dina taucoko. Keitou se dau sere tiko na gauna ya. A ratou dau mai vakarorogo tiko lala gone qori. Talanoa Simi. Talanoa. Nona oti ga, io sa rauta kedou. Me dua lai vakaraica mai na qita. Talai sara e dua na gone, lai vakaraica mai, sega qita, dua qita wa ni Sua tu i kea. Ukelele sega. A qai tukuni vei ira neitou ilawalawa o Jo Lave. Vakaraica mada mai dua ukelele, sega na ukelele, qai kau mai dua tiki ni kisi. Qai lai vaqara wa ni Sua mai na nodra wa ni Sua ni qoli ira na bui ni gone. Musu coba i kea, ra sega ni kila, sa sega tu na ki i kea. Sa rauta me dau yali tiko na nona wa ni Sua o Bui Ma. A yali vata kei na nona yakavi ni suki. Sa rauta. Sa mai keitou vakatovolea sara toka yani. Nona oti ga se vatoga vaya, ia e dua tu ga na sere kila tiko o Masta Lote. Koya noqu tu yawa mai Levuka, ratou na ulu i Drokavia, se o koya ga e kila toka na sere, a qai veisere taucoko sa sega ni, io keitou ravi tu ga ni va. Sa kaya sara mai o koya, tou lai vakalasa toka mada, so ilala bui ni gone ya. Eratou wawalui toka i ka. Oi sa donu. A keitou lako sara yani, o koya vinaka, so gone vinaka qo. A lako sara matai ni sere. Baci koya na sere ga koya dau rogo levu tiko na domo i Masta Lote. Koya keitou sa qai vakamuri koya toka ni lako tale kena ikarua. Sa rogo levu tale tiko na domo ni wawalui, baleta ni keitou sega ni kila tiko na sere tale e tarava. Nona oti ga. Qai tukuna mai, sa vakavica vata na riwanitaki tiko mai na sere me keitou laga, baleta ni lako vinaka tiko na domo i Masta Lote. Kaya sara mai dua na bui ni gone ya. Ei, o kemudou ilala gone qo, e cava, e vinaka tiko se e dua tu ga sere dou lagalaga tiko ga qori? Io, e sega, sega ni vinaka. Qai dua na bolebole levu vei keitou, vei au mada, ko na ka ratou tukuna mai ratou bui ni gone ya, ni sega tiko neitou sere. Oti, neitou lako mai, keirau sa veivosaki tale kei Masta. Ei, o kedaru, me daru sa lai, okay. Keirau gole sara i vale, keirau dabe ga. Vakavola sara tu mai, se sega tu mada na ilagalaga ni sere, vakavola tu ga mai na italanoa. E tolu ga na sere, na italanoa ga mani biuta mai o Masta. Sa yacova ni sa lesu tale i Nasau, sa lai LTC tale o koya i Nasau. Ena 1972. Sa oti, nona tiko mai Nasau. Ko na sere ga ko kaya sa qai vure tiko mai lomaqu. Au sa tovolea mada sere. Au kacivi iratou ga mai neitou ilawalawa, o Jo Lave, o Naulu. Neitou tovolea ga vaqo, sega ni rogo vinaka tu na ki ni qita na wa ni Sua na sa domo mada ga sa via veitarai mai kea, au sa qai vakasamataka. Tune ni Voqa kei na Sau, o ratou na Seni Vitaukula, Tegu ni Delaikoro. Alright, au sa qai vakaciqira me keitou toka e dua ki me toka i ra me keitou calati rau ilala. O ratou na matasere. Gauna keitou tovolea kina sa ratou marau mai o ratou na neitou ilala. Ei, sa vaka e via vinaka mai. Io, ko ni veitukuna mai a vinaka. Tou vunitaka na ka qori me ra qai tukuna mai a. Keitou toka sara toka ga i kea. Io, ira na qase era cevu tiko mai, sa ni vale tale sara ga. Io, lako sara mai dua na taukei ni vale ya e tiko mai dua tale a sa ni koro ya, nona rau gunu yaqona tiko, o koya rau lai rua tale na ratou vata ga vaveiwekani. Mai kauta na kena tavako i nona vale, lesu mai. Sa veigauna taucoko sa rogoci tiko ga na domo ni qita, na ki ni sere. Ko na vale e lako mai kina, ko na qai pasitaka mai na vale keitou toka kina. Vaka e vovua na irorogo e tiko mai kea, sa qai ravi mai tale ga na katuba leka. Rogoca o koya, segai. Vaka e vovua na irorogo ya. Lako cake sara o koya qai lai tukuna vei rau na qase ya. Dua na ka au rogoca mai qo, io. Rogoci ira, rogo levu tiko ya. E dua rogoca, sui lala gone eratou kaya sara mo rua. Lako sara qori lai kauti iratou mai. Isa, qori keitou se tavaca sara ga mai. Ia o ratou ga ratou lagasere. Ia au sega. Dua mada noda cegu lekaleka. Tomani tale mada na teitei vaka oqo. This program is brought to you by Tebs Investments, enabling a sustainable future by bringing a piece of our life to you. Looking for quality lumber for your next building project? Look no further. Here at Tabs Investments, we supply Fiji's highest grade of mahogany for all your building needs. With our passionate sales team and friendly technical service, we can help you make the best choice for all your desired projects. Contact us today. Tabs Investments, suppliers of quality Fiji mahogany, enabling a sustainable future by bringing a piece of our life to you. Keitou sa qai lako yani. Tou lako yani rau sa dabe toka rau na qase ya. Oi, da nanuma tale de so tale mai, o ratou ga i lala voleka ni dua na vosa duatani e biu mai kea. Ia sega, rogoci ratou mada. Keitou sa mai dabe yani. Se qai tekivu ga ni sere sa ratou galu sara o ratou na qase qo. Sa vaka e duatani mai o kemudou i lala gone qo. Bale sa matou tiko na rogoca tiko na sere makawa lako tiko na veigauna taucoko. Ia ko na sere keitou laga ko na liwa mai na tokalau se qai tekivu sara ga. Nona oti ga rogoci sara mai dua tale na kau na itukutuku. Ei, dua na matasere sa tiko qo. A keitou dewa sara e dua na soli e caka mai na vaga. Sa ratou, ei, o ratou ga i lala, sa voleka ni ra sega ni vakabauta ni keitou sa. Neitou lako mai sa qai rogoca mai o Master Lote. Ni koya ga na nomu matasere ga sa vaka me sa tekivu cake. Kida tale sa basika mai o manidia ni Voqa kei Nasau vata kei Master Lote. Mudrau, keitou sa via mai rogoca nomudou sere. Oi, sa donu. Nona gole ga mai, keitou sa mai dabe yani ena yakavi ya. Io, sa tekivu sara na lagasere. Keitou sa matau vei keitou me baini ga qara mai ya, keitou veiraici toka ga. Sa qai tukuna ko na voqa manidia o Qere mai Nasau. Kemudou, a vanua dou na vakarau lako vaqori, sega ni rawa ni o dou na veisotari tu ga qori, mo dou veiraici tu ga vata kemudou. Dou raici keitou mai me vaka ga dou matameke ko mudou lala qori. Sa dua ka dredre. Ni sa matau tu ga na veiraici tu ga vaqo na keitou tovolea ga sa tukuna sara, qori sara ga. Oi, okei. Sa macawa sara ga mai qo. Tou sa na vodo kina i Suva. Tou sa na lai katoni. Sa koya sara ga, sa rau lako cake o Master Lote. Sa kaya o koya vanuinui vinaka. Qai lako mai na waqa na macawa, sa lako mai o Qere, manidia, kauti keitou sara i Suva. Io, ni lako i Suva, so na neitou ilala, sa qai matai tale ga ni raica tu na veiciciyaki ni motoka, na rama ni cina. Ni tu ga mai loma ni koro, sa tu sara e loma ni siti mai Suva. Na veitalanoa, veidredre, veikiviyaki, me sega ni kauwaitaki na ka eda tukuna tiko yani, se laurai tiko mada ga na motoka na sa oti, sa tukuni sara me keitou lako i Rivai. Keitou lako na vale vei Aminiasi Gaunavou. Tou qai lako yani, sa qai suka tale ga mai Aminiasi Gaunavou na mataka. Moce tu o koya ena nona tabarua i cake. Keitou sa dabe sara toka i ra. Vayadrati sara o Aminiasi, dua nomu vulagi sa tiko i ra. Yadra mai o koya. Rai ga mai, kilai Qere ga, ni sa ra dau veikilai tiko kei iratou na matasere na Voqa kei Nasau. Oi, Qere. Vakacava, dou gole vei? Au kauta tiko ga mai dua na matasere qo me ratou mai katoni mada mo rogoca mada. Ia i vei o ratou? E taro tale o Aminiasi ni raici keitou ni keitou sa rui tamata lalai. Au mada ga au se yabaki 11 mai na gauna. O ratou ya se ka lalai tale toka. Ia o cei a lagasere? O ratou qo. Oi, e vaka e kurabui o Aminiasi. Oi, ia kauta sara mai na qita me ratou. Matai ga ni sere sa, ia o koya nona qita se dau vagataki vakaveitalia, nona rogoca ga na matai ni sere. Ka sa roko a vua e dua, e, dou kauta mai na noqu qita e cake. Dola sara, a tekivu me sa vadiga mai o koya me sa tukuna o koya, qo na idro, au sa na liutaka yani. Dou sa qai, koya neitou rogoca na irorogo ya. Sa vaka e dua tani vei, e vou sara ga ni sa vadiga toka mai o Aminiasi. Kei na rogo keitou vagataka sa vaka e toso cake tale neitou sa marautaka ni sa veisau na irorogo. A mani lai ka sa roka, tou sa na lai katoni Tamavua. ko na Bula Cassette. Nona e dua na kai valagi. Nona oti ga mai ya, okay, vinaka vakalevu. Qai dua tale na gauna tou qai sota. Ia na yakavi ni o dou na gole, au na qai lai vakamoce yani na wavu i Suva. Me tou biuta ga ni ya, vosa tu ira na pasidia na ka me sa. Ia o keitou sa nanuma me sa o koya ga. Gauna sa caka kina, sa tu na pasidia, na tovolea lako i Kadavu, na jamu lako i Gau, Nairai, na gurawa lako i koro. Keimami sa qai sinai kece tu i kea. Sa tukuni sara, ei, me kau mai na pellet. Me ratou dabe kina, vica ga na sere, yacova ga koya sa lako nona waqa lako. Sa lako na ka qo. Lako na qai sa tu ira na pasidia sa o ira era taleitaka na. O yacova na 12 keitou sa veivakamocetaki, sa lako. E au davo sara toka i dela ni waqa i cake. Dua na qase tale ga mai koro ka raici keitou ga e vakawelewele ga. Toka vua e dua na retio lailai. Sa keitou donumaki na isilai qai dolava tiko na retio. Qai tukuna toka sa taimi tale ni Aminiasi Gaunavou na mataka. Qai tukuna o koya e dua na matasere. Sa lako tiko beka qo, sa donumaki na isilai tiko qo. Lako i koro. Sa na vakarau vakatagitagi yani qo na matai ni nodratou sere. Qai rogoca na qase, viriraki o koya, raici keitou, sa sega ni domo ni sere tu vei iratou i lala. Ei, dua matasere qo, oi, o keitou qo, oi. Kidacala tale ko na qase, sa vakaevurea mai vei keitou. Right. Lako ga qo sa lai tekivu tale mai me sa lai. Da rogoca toka yani na vakavotukana ni sasaga yaga, e? Vakabibi na kena cakacakataki na taledi. Na qase oqo, dua vei ira ko e levu duadua na nona katokatoni. Ena dua mada na noda cegu lekaleka, ni bera ni qai tomani tale tiko yani na nona italanoa. Ka vakatalega kina meda na qai rogoca tale tiko kina e dua na nona sere. Namaka tale tiko mai ena Macaka Tu Mai, nona italanoa e dua tale vei ira na dau lagasere rogo ena noda Viti. This program is brought to you by Tabs Investments, enabling a sustainable future by bringing a piece of our life to you. Dua na toso levu tou sa yacova oqo. Ko na dredre ni bula tou a sotava mai. Kevaka tou raica vavinaka mai Kade, tou rai ga i delana, i wasawasa, sega tale ni dua tale vanua, qai gaunisala se bera ni ta mai na gauna. Io, o koya me lako mai Suva, e bau toka vinaka vua na ilavo, na ivodovodo. O kedatou oqo caka na teitei, tou coiri tu ga i loma ni koro. Io, oqo tou sa mai tu sara tu oqo. O vanua tou sega ni namaka me tou tu kina, tou sa tu kina oqo. Sa qai gauna vata ya sa tekivu me ra sa veidre mai na o ira sa vakilai keitou mai. Lagasere i ka, lagasere i ka. Nona oti ga sa kaya sara o Aminiasi, au sa na maroroya toka na nomudou se lako tiko na cassette na gauna. Keitou qai lako lesu tale, keitou tiko mai na koro, sa tukuna o Aminiasi, sa toqo, sa rawa ni rawa so na nomudou sound system i ke. Oi, okay, vinaka. Mai tauri sara, sa oti tiko e vica na katokatoni ya. Qai lasa wale ga e dua na italanoa. E Koli. Dua na italanoa ya, au qai kaya kina na sere. Keitou a sa gole me keitou lako i Levuka. Keitou qai lako ya qai leqa vakalailai, e sega ni macala e yali na neitou ilavo me keitou vagataka i. Ia na neitou na kilai wale ga ni lagasere keitou biu rawa ni kena e dua vanua i Levuka. Dua na boto ni kai valagi kauti keitou i ka, keitou lako i lagasere i Levuka. Keitou qai yaco yani ya sa oti tale ga lakolako ni basi. O ratou na mai Ono-i-Lau na koro toka mai Levuka. Keitou curu yani i na loma ni koro. Sa tarovi tu o ratou na kauta i liu na ya, dua na cauravou. Sega ni kila ni o Masta, dua na qasenivuli e gone ni Ono. Dou biuta ke o Semi, ia o muri tu mai qo, ia dou oa. Ia keitou sa leqataka tiko na ilakolako i. Yaco ga ni ka sara, ei Semi, bula vinaka. O ya koya na sere ya koya na Ena Tawa Guilecavi. O Joe Baleisala mai Onocirewa. Koya kena sere ya. Qai tukuna o koya, dou na sega ni lako nikua, dou na lai moce mada i vale. Dou na vakarautaka mada e dua na kakana. Tou sa qai, au via vakaraitaka wale ga ni a bau vakatoka vaya na yaga toka ni sere. Ia me muri toka ga na kena gaunisala ga e dodonu, savasava, ena qai da vakila kina na kena vinaka. A mani keitou yacova ni oti keitou lako tale i koro. Sa vaka sa veivakauqeti toka ga mai na, tou rogoca, toso toka ga ratou na voqa, ratou na tegu. Keitou sa muria toka ga na gaunisala me keitou lai katokatoni. Kena volai e dua na sere, Koli. Me salavata toka na kena irorogo, na italanoa me koto kina na vosa e matau, kena ikabakaba me rau salavata na italanoa ni sere. Ia na gauna nikua au kila ni sa vaka e via yali toka ni vale eso na irorogo e rawa ni da vakila. Kena ikarua ga, Koli, na kena dau vamurimuri eso na sere. O yau tale ga au bau dua toka vei ira, au bau dau vamuria toka eso na sere. Io, sa dodonu ga me da dau vakavinavinakataki ira o ira era vola mai e nodra na sere ya. Me qai dau nanumi tu na nodra dau buno era vakila mai na kena dredre. E selei. Vasukavuli. Vaka na cabe ni vula, matamuni lai yadi. Serau kei vuravura, vu ni kemu kamica. Rogoca na voqa ni vosa. Ko a kaya e vei beka, lai tukana. Kalouca na noqu dodomo. Vuna voli niu a mai kavoro. Au tu au vakananuma na sala daru a muria. Daru a duavata voli, lokuci na bula sautu. Rui mosi niu raica na yaloyalo. Au qai nanuma nodaru lasa mai kea. Ia nikua na dodomo sa oti. Katuba sa tasogo vakadua. Sa moce matakamica, matamu wale ga au diva. Loloma vei kequ ikarua, sa moce yani mai Idia. Loloma vei kequ ikarua. This program program was brought to you by Tabs Investments, enabling a sustainable future by bringing a piece of our life to you.